dari Pai, sadang tren kajadian panas ini mah, ado corona. Corona, dak tahu doh. Iyo. Corona, corona tu. Eh, mematikan. Buek lagi nu gilo deh. Ha? Gilo deh. Ini kaba-kaba anak si Nancon tu pulang. Iyo, iyo, iyo. Ado lah, pulang tu. Iyo, kaba lah tibo jalan. Ah, di jalan gitu ya, nah. Eh, jan dakek-dakek inyo bisuak, nak. Iyo, dak muah. Dak muah. Ah, anak-anak tu jan lah, nak. Jan laki ni dah tagan ka kadai. Nancon tu nyo lah jaleh corona. Corona kini nyo pulang-pulang jo. Corona nyo pulang-pulang. Itulah jaleh urang kampuang lah. Ndak ado kalua-kalua, ndak ado corona, nyo pulang-pulang. Kak Mida, itu ado siapo tu, nah? Kak Nur samo Kak Ai tu, ha. Panggil nyo kamari, nah. Eh, Kak Ai, Kak Nun, siko lalu. Ado a tu. Ah, iyo, iyo. Aduh. Ko ado barita hot sikit, ah. Mari, mari, mari. Barita hot, hot. Ado ah. Lai tahu Kak Ai ado anak si Nancon tu pulang, lah tibo di jalan. Itu kan hutan tadi. Iyo, sampai ko, Bang. Ini bisa bantah lai ko. Oh, kamari. Eh, elok-elok yo samonyo yo. Jan dakek-dakek. No, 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 no. 6 months later. Ya. Jauh, Bang. Cuma ya, kita jangan balik, Bang. Halo, guys. 5 tahun lah, nak. Lima lah, sis. Ah, tu nyo. Ayah! I'm coming, Ayah! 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 Jadi urang corona pulang, ah. Tu kayak dicabuik urang kampuang tu. What's happening, Ayah? Masuk, masuk. Apa lah awak ko, Ayah? Masuk je. Baa Ayah ko? Ayah ko pulang ni, ha? Yo, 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 yo. Dupik, Dupik, ka tolong-tolong nan sakarat den, nah. Mana, mana, mana? Dupik, Dupik. Eh, ka mati den, nyang, eh. Eh. Oh. Tenang, tenang, ya, soto keluar. Tunggu lu, tunggu lu, tunggu lu. Main video sakali lu. Mangapa kan? Tapi jadi kapai. Eh, video sakali lu, video. Nggak bisa tu, kami kapai. Sakali lu, sakali lu. Dah, dah, dah. Ah, bah, sakali. Musik. No. lah. Langkah main semua. Bang, Bang. Yo, yo. Manga lai rami-rami siko ko? Anak Apak baliak yo? Yo, tu. Oke, iko Pak, ah. Kini kan maraknyo corona gitu, ha. Ah, jadi, tolonglah anak Apak tu dak buliah kalua doh, masalah beko kok kanai masyarakat beko kan. Tolong diisolasi anaknyo salamo 14 hari yo. Buliah dak kalua? Ah, yo, kalau lah dak kalua dak baa doh. Beko kok kalua ni beko. Yo, tu lah, tolong hati-hati. Disuruah aja di rumah. Dalam kamar tu lah lalu-lalu. Ayolah kalau kayak gitu, Pak. Ni kalau kami baliak lu. Ayolah. Pak, assalamualaikum. Tu. Oi. Ah, kamari lah lu. Memang aja, ko sasada status, Pak. Urang kampuang kamari. Ah, tu. Ah, dak buliah kalua salamo 14 hari tu. Apo tu? Kan tahu lah, penyakit. Oh, corona. Marak ini, ah, corona. Iya, iya, iya. Tahu deh, anak memang, cuman salah, ya, kan? Iya, iya. Tu nggak menang mandi. Dia mandi, mana menang, wah, cepat tu, kan, tu. Iya, pulang, pulang, pulang. Deh, tu sayo sampainyo. Iyolah, iyolah, iyolah. Jangan pulang lah. Iyo, iyo. Terus sekolah, eh. Cari ayam untuk urang kampuang. Jan jauhi urangnyo, jauhi panyakiknyo. Jaga kebersihan. Oke? Siap. Saksikan video kami dan jangan lupa